O Samoa, alau Samoa Entertainment TV mai pia, usi mai alau whaafonga. Folau ma le whaatuatua. Leo wata imu ai le neiva ia so sa saul si singa fu olonono sfulua Samoa. Ma le toe tatalaina o le te wila maasani ai le umano le lua ma le awhatausanga. O afia feo inga i tapu le wha maitele le koviti. Na tamu ai le sauni ngā lotu ma vivi inga wha le angangan ta ia le sunga mo se ma ilo. O le pule le kolisi wha whaife awa piula. Whai le mauto le whaka sa i mulinu. Na awai ai le fionga i le au le malo tu imle li whano wa le toa soa lau Vili lua mo le whaltua. Ia wha mausili le nafo. Sui il fono sui tofia. A fionga le pala mia fia mea na umi mata afa, ka peneta, ko vano New Zealand, sui malo mai fafo, ma wha aulo mta ngā ruenga ai o le tunu ulau tele. Sauno ai le fionga le fongo le wha moe le fia le silence fa se tema, lua o lua, e so ngā tanu vasa pe tone maunga, o komsina leo le pulenga o fui mu, ma wha lavela wha fosei, o le sui o komiti tapena o Paul Kalame, na ia wha fei loa i alo ia le mamalu na awai le sauni ngā lotu wha apitoa. Ai o le whaanga solo mai ai, o le whae ungol vai aso i le pole a stonai, na whaatumlia ato ai, le whaltali malo le lava i songi. E siria le afe lima se lau le tunu na langolango ma mōli mawina whaafiafianga a le puni a lava, na awai et fo iai le fionga le pāle mia min style ka peneta, ai o le malu o malo mai fafo ma au fai pese wha au popo i le polkala me tongia, na tau la muai le sunga lale ma le whaltua ia vingi ma la alo. Le whanga solo mai ai le a solo nei mai lava ili tu maloa analo fifa. O whawhiwhianga whaleanga nu o le whianga o whale atiu. E ese mai nu mai tu malo i tua. Polkala me masani, leo lo whai ilu maa maoto le malo ili ele fau, ma le nu o tu lisi. Ma wha solo atua ila solua le mai o sanei. E masi atua ili te talanga aloa ia o sa sam whawhiwhianga o sisi ngā fu on sfulu, mai savai i sa le lolonga. O le taimua mua leo tala wha sol pitro sisi ngā fu al tātu tanu, ua ta tala mai ei whaafiwhianga mai sa la whai. Le amalanga atua le fionga le pālamia, mal ka peneta il malayo le Don Bosco i sa le longa. Mo le wha moe moe, wha tasi ai mal kovana o au malo New Zealand, o le tasi fo i o malo wha alo alongia, o le tātu tanu u le taiminei. O le umane o le tatalanga o fio sisi ngā fu ei savai, ma si ai i si ati nae. O le motu tele, o lo au mai ai le lango a malo mai fafo e au fia i ma New Zealand, peitai. O le sola vaia, e ui, o le pisi o fia, ai le o tuu ai lava anga masani pe ua o ngā whanau, lo whaia pea, o wha masinonga, mga aluenga e le o tuua au nanga masani, ale malo ma wha la potopatonga tuma oti. Mōli mawina i fo i le alo Samoa i Australia, chaio petaya, tiampini laulangi lana panga i fusuanga. O le so leo o asia ai i el kolisi malo o fau chaio petaya, o feilo i ai foi malvasenga o tustala i le tau mesina. Na langona le leo ma ati o pate ai o le suluia o whawhiwhianga a le sunga leota lene leota malana au sivafi ina wata unu uaile le isiampini il taulanga ia pia ma le lava hotel. Il tatu fatal noanga na sauno optaya le i iai so na manatu e iai sa fatalinga whaapeo ia ua mao whai ma ia whaftai. Jay, how does it feel now with the welcoming of it feels good, man. Crazy. So it's a lot, but it's good, man. Did you expect this? No, not this big at all. When was the last time that you were here? Probably about 2.5 years ago. Oh, really? Before COVID, so it's been a while. Did you know you were coming at this time? Yeah, we sort of planned it a couple of weeks ago, so yeah, we were getting ready, but yeah, I didn't know it was going to be a big welcoming like this. So what are your plans while you're here? Man, just hang out, have some fun, and do the Samoa lifestyle for a few weeks before I go home. Kalawai, where are you residing now? Where do you call home? In Queensland. I'm based up in Queensland at the moment, so. Okay, wonderful. Have you brought your parents with you? Nah, unfortunately they couldn't make it, but they'll be here. We're looking at coming back for a big family trip on Christmas. Okay. So I want to bring the whole family on Christmas. Wonderful, congratulations. Thank you very much. You make the whole Samoa proud. Thank you. Appreciate that. Cheers. Okay. Ta ele tu mamaina le asosi fusu Samoa le sunga optaya malo ialo na yofo isao le fa alo fa toa na faya i vaitele le taya o le stona italwai. Na awa e tufo ile le ifusu le fata singa tele na faya le lava hotel le pole stona ai pati patia ile sao au fai pese le famna tuina o le ono sifulu tausanga o Samoa. Mol mawina i fo ile alo Samoa i Australia chaio petaya tiampini laulangi lana panga i fusu anga.
O le so leo o asiai i el kolisi malo fo el chayo petaya, o feilo i foi malvasenga o tustala i le tau mesina. Na langona le leo ma ati o pate ai o le suluia o whafifianga a le sunga leota lene leota malan au sivafi ina wata unu uaile le isiampini il taulanga ia pia ma le Lava Hotel. Il tatu fatal noanga na sauno optaya le i yaiso na manatu e yaisa fatalinga whapeo ia ua mao whai ma ia whaftai. Au whaanga solo i whafifianga al whaamna tuina aloa i o le onu sultu sanga o le tatu atunuu. Peita o le stona i taluaile no tatu awa e toile fiu ango sa te puala. Ai se vaenga le nei o latu te talo le malo le ana wha awala mai pese pisenga e pe ona iai i o latu whanua u awa esel malai wa lele e le o mapu sa te puala i le longolongo mai pe o le malo le natulanga mawhatia na o iai o latu tangata. Ia au whai ngoa ai o le malai wa lele wha wa malo i whale olo. E kulanga le ile malai wa lele. O le ngofuanga komu le sa ile ai o saka puala. Ka kiang singas. Mai ai le ngap o mai le so. Le ai ya ma se kupe sa kapuala o mau ai. Se vanga ka nga kara finga ruenga. Usi lo va fong. Pita i wato e te talo mai fo isa te puala le malai wa lele lava ina ia sui aloa le ingoa i le malai wa lele isa te puala. Taimi nei, o lo tau o le malai wa lele i whaleolo. Na mawalunga le whaalo alo le malo tuto tasi o Samoa i le fionga le te maita i kovana o le malo New Zealand. Na ngiangi ai le fu alo na malo i lumama oto le malo i el fau. Wha atasi ai ma le tula i whaalo alo whapitoa leo leo. O le porkalame al te maita i kovana e au fia ai le feilo inga, ma le fionga le pale mea fia me na o mi mata afa. Ai o le ao le malo, le fionga tui mleli whanu wale to aso ala uvi le lua. Ma whaatasi e tuai le kempeni o le whaasao ino le manulele o le manu mea i Samoa. So ai upolu nei, kirkiti mai savai, tapusoa. Ai unga le sa e tulanga o le tamisi Samoa, le sa tanga solo il malai o sai pipi le vai aso le na tune atu nei. Le safa pena o na sai ua tulanga o le poti. I le taronga la le safa pena na tal malai e tau i le awa le teika. Ma na fi amo sangone ma le vai puese me sa matitai. Ta mua i le teika e balu su ma le balu ai, ai se furu ma le iwa le pe. O na tuli la i le awa vai puese. Ma na fi amo sa matitai. Una le ono se furu ma le lima ai, ai se furu ma le iwa le pe. O na manu malola i le awa le teika ma le fi anga o sangone. Se me lona i ene, ka longa foi ala vai puese mai sa mata i taila lona lua. Ia male ungo ia sa mai sa ngone. Ka ta mua le awa le vai puese ono se furu ma le valu ai. Ai se furu ma le iwa le pe. Ona tuli la i ene ungo ia sa. Mai le au me le kia o sa ngone. E iwa se furu ai se furu ma le ono le pe. Ona manu malola i le ungo ia sa me le kia o sa ngone. Se me lona ta longa le val maso ngongo mai kusi sa pata. Ma le lauti lau le lei mai sa puru sa le long. Ta mua le lauti lau le lei mai sa puru sa le long. A pa se puru ma le ono ai se puru ma le iwa le pe. Ona tuli lai e mai so ngongo. E pa se puru ma le valu ai tolu le pe. Ona manu ma lola ai e awa mai so ngongo mai fusi sa fata. Pe le tau lunga la, sa iere tamu sanga ia o le pupi. Esa tau lunga i lau tangi for the vau ma le feo ano sili ma le mata ma le feo ano sa mate tai. Ta mua e le au le tangi for the vau se lau ai ono te se lau ai ono te ona turi na ia e le au le mata ma sa mate tai pa se furu ma le lima ai se furu ma le iwa le te asu ma lima ai su ma le iwa le te le lana manu malo le au tangi for the vau mai le feo ano sili. E lau e fa moi e pe na sili fia. Ile pu ale sa fa na solo le vai aso le na tona e punei. Le na ta oto mai ai le au lau la au e farani.
ya to foi la mal aula sama tai laula au parani ya mal aula la al fo mai fo dunga ya te kai la ya le la aula ya la anga tu mo sailing a champagne ya mal lelanta otto mai ya mal aula le al pupi ya le otto mai le au tani for la mal ya no sili ya to ai foi la mal aula mata ya mai la se anga sama tai ya la fa mo to na sa no funi e sunga il pristini ia o le astofi le vaso nei che marona troi ia le la penana ta fatto lui lo por faino mal semi faino o la fatto lui na le astofi ai la stofi ia il tao ia ona o le astofi ia o le faino ia te fa sai lì e tutto la al champagne ia mo le lava fa mo la fele va poi malai la che a sai pipi ia ma penaro no panga solo e turanga fa tianga ia ma turo ila no male tanga vai ora tunu ia fa penaro na tara sili ia ta mai turanga fa tianga ia per sa mi foi la luma ia po sa o pe mana tu pa ia sono sai pipi ia te fina au umalava e sa o ile lava fa mo Wat tyd op so